Wel, mae Pryd Mae'r Haf yn ddrama yn drio bobl ifanc sydd yn tyfu fyny yn y cymoedd rhwng 89 a 91, so cyfnod ar ddiwedd Llywodraeth Thatcher, lle oedd cyfleoedd i bobl ifanc yn brin. Da ni newydd fod trwy cyfnod lle mae pobl ifanc yn edrych o'i blaenau nhw ac yn gweld dwn i'n be sy'n o'i blaenau nhw. Wedyn, oedden ni eisiau gwneud i'r ddrama, i'r cynllun deimlo yn fel bod nhw'n i patio fo efo'i gilydd eu hunan. Felly dwi wedi gweithio fel uned gwawr cynllunydd i greu set lle maen nhw'n creu daearyddiaeth y sioe efo palets pren. So mae o'n teimlo'n eitha amrwd. Wedyn mae gennym ni Tic Ashfield sydd wedi creu gerddoriaeth. Mae hwnna'n bwysig iawn rownd pobl ifanc, a mae hi wedi creu rhyw fath o mixtape sydd yn wedi cael ei dylanwadu gan gerddoriaeth y cyfnod. Da ni wedi gweithio efo Edi Lad i greu coreograffi, cos da ni angen symud o un olygfa i'r llall, a Edi o gwmpas ar yr union pryd yma, a wedi defnyddio dylanwadau cerddorol a rave culture a pethau i dylanwadu hynny. A wedyn mae Eleanor Higgins wedi oleuo fo mewn ffordd sydd yn hollol brydferth. A dwi'n gobeithio wnaethon ni cael ei gyfleu ar y sgrin i chi eto. Wel, mae ddyddiau cynnar yn y broses yna. Digwydd bod heddiw, da ni'n mynd i dechrau edrych ar y cam nesaf o symud yr sioe o'r theatr a sut da ni'n mynd i weld o ar y sgrin. A dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ffeindio fo'n ddiddorol iawn sut pa fath o gyfaddawdy fydd rhaid i fi ac Emyr Penlan gael i drosio fo. Da ni'n lwcus na mond 3 cymeriad sydd yma. Mae'n sioe bychan, mae'n sioe intens. Felly dwi'n gobeithio yn eithaf weithio'n iawn.